Etu moi laga ghor ase. Moi apni khan ke ekta video dikhai dibole ase. Bosti manu khan laga kam keneka ase, sob dikhai dibole ase. Hai, kam taste kita lao. Bishi taste ase na.